Czas na kolejne testy. Dzisiaj nasze zmagania ze zdobieniem doniczek. Pokażemy 5 sprawdzonych sposobów na dodanie uroku betonowym przedmiotom. Miłego oglądania. Jeżeli nigdy nie odlewaliście doniczki, zapraszamy do obejrzenia naszych poprzednich filmów, w których pokazujemy, jak niskim kosztem uzyskać ciekawe formy do doniczek. Najłatwiej upiększyć nasz przedmiot, dodając pigment lub barwnik do betonu. Na rynku dostępnych jest wiele barwników i pigmentów do mas, dlatego warto przed zalaniem dużej formy przygotować niewielką ilość betonu z wybranym barwidłem, aby przetestować, jak sprawdzi się w danej bazie. Ciekawe efekty otrzymacie, stosując kilka kolorów masy. My zmieszaliśmy białą i niebieską bazę w stosunku 1:1. Ładne smugi uzyskaliśmy za pomocą zwykłego patyczka. Co ciekawe, wcale nie jest łatwo wygenerować taki efekt. Drobinek nie warto dodawać bezpośrednio do betonu, bo po prostu zatopią się w masie. Nasz sposób jest dość prosty. Formę zewnętrzną smarujemy wazeliną techniczną i posypujemy wybranymi drobinami. Przetestowaliśmy szkło tłuczone, piasek, drobne kamyki. Ważne jest, by stosowana masa była lejna, by nie strąciła zbyt wiele dodatku ze ściany formy. Wazelinę trzeba usunąć poprzez opalanie doniczki. Pamiętajcie przy opalaniu założyć okulary ochronne. Jeżeli macie inne pomysły na mazidło, które będzie mniej problematyczne do usunięcia, dajcie znać w komentarzu. Jeżeli mamy jednolicie zabarwioną doniczkę, łatwo dodać jej charakteru, po prostu ją malując. Jako maski wzoru można użyć gotowych szablonów, jednak świetnie też sprawdzi się taśma klejąca. My do malowania używamy farb akrylowych, zwykłych i metalicznych. Dobrze sprawdzają się również lakiery do paznokci. Ważne, by doniczkę po wyschnięciu zaimpregnować, dzięki temu gotowy wzór zyska większą trwałość. Dekupaż to świetny sposób na uratowanie doniczki o okropnej kolorystyce. Więc jeżeli coś Ci totalnie nie wyszło, to dekupaż jest właśnie dla Ciebie. Do tego typu zdobienia polecamy doniczki o płaskich ścianach, bo te zaokrąglone są po prostu trudniejsze. Ścianki malujemy podkładem akrylowym lub białą farbą akrylową. Wybieramy serwetki o ciekawym wzorze i docinamy je do ścianki. Rozdzielamy warstwy serwetki, zostawiając tylko tą ze wzorem. W małym pojemniczku mieszamy klej typu Wicol z wodą w stosunku 1:1. Za pomocą pędzelka przyklejamy serwetkę do doniczki. Czynności powtarzamy na każdej ze ścianek. Malowanie wodne to bardziej ciekawostka. To, co chcemy pokazać, to tania wersja hydrografiki. Potrzebny będzie duży pojemnik z wodą, barwiony przedmiot musi się zmieścić w pojemniku oraz lakiery do paznokci, najlepiej o rzadkiej konsystencji. Jeżeli używamy starszych lakierów, warto je rozcieńczyć zmywaczem. Na wodę dozujemy po kilka kropel lakierów. Sugerujemy użycie minimum 2 kolorów. Warstwę na wodzie przeciągamy z użyciem wykałaczki. Tak powstanie nasz wzór. Finalnie ozdabianym przedmiotem zgarniamy z wody film lakieru. Całą czynność należy wykonać sprawnie i szybko, dlatego warto poćwiczyć. My w ramach praktyki wykorzystaliśmy nasze testowe krążki z barwień betonu. Na koniec podsumowanie. Jeżeli chcecie uzyskać czyste kolory, polecamy biały cement z dodatkiem białego piasku lub rozbielenie masy z użyciem pigmentu, bieli tytanowej. W przypadku drobinek w masie odradzamy użycie piasku. U nas ten materiał średnio trzymał się ścianek doniczki, nawet po impregnacji. Podczas malowania testowaliśmy tylko betonowe i terakotowe doniczki.
Nie wiemy, jak wskazane przez nas farby sprawdzą się na szkliwionych powierzchniach. Ozdabianie doniczki sposobem decoupage to świetny sposób na całkowite odmienienie nieciekawej, brzydkiej doniczki. Pamiętajcie tylko, że doniczkę na koniec należy zabezpieczyć lakierem, aby wzór był trwały. Hydrografika to ciekawa technika o bardzo szerokim zastosowaniu, która wymaga pewnej praktyki. Lakiery do paznokci to dobry sposób na sprawdzenie, czy to metoda dla nas. Zakup sprayów czy profesjonalnych farb to już większy wydatek. Dajcie znać w komentarzu, jakie są Wasze pomysły na zdobienie doniczek. Jeżeli Ci się spodobało, subskrybuj i daj kciuka w górę.